Уизӕр хорз! Абон та у хуыцаубон ӕмӕ та ӕмбӕлӕм телеуынынады сӕйраг студийы. Абон у интеллектуалон хъазт Зонды зилахары фӕлварӕнтӕн сӕ цыппӕрӕм эфир. Ног къуырийӕ райдаудзысты хауӕнтӕ. Уый та дзурӕг у, проект кӕй фӕкарздӕр уыдзӕн, ууыл. Уымӕ нырма хъӕуы къуыри, фӕлӕ мах базонгӕ уӕм, абон нӕм цы командӕтӕ ис, уыдонимӕ. Ныр мӕ рахизфарс сты Алӕгатӕ. Уыдон сты ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ. Ныр мӕнмӕ дис кӕсы, уӕхи Алӕгатӕ цӕмӕн рахуыдтат? Алӕгатӕ сты Нарты ӕртӕ мыггагӕй сӕ иу, ис сын стыр хӕдзар. Алӕгатӕ сты зондамонӕг, ӕмӕ уацамонгӕ дӕр уыдонмӕ ис, ома махмӕ. Алӕгатӕ сты Ацӕ, Ацӕмӕз, Алымбег ӕмӕ сӕ фыд Тотрадз. Охо. Мыййаг сымах дӕр уыдонау зондджын стут? Афтӕ у. Галифарс та сты Дзауы ком, уыдон та сты Дзауы скъола-интернатӕй. Сымах та уӕхи уӕ комӕй цӕмӕ схуыдтат? У зынаргъ нӕ Дзауы ком, уымӕн у рӕсугъд йӕ ном. Ис нӕм бирӕ кадджын адӕм, стӕм сӕрыстыр уыдон кадӕй. Диссаджы ӕмдзӕвгӕ бузныг. Студи сусӕгдзинад уын раргом кӕнун. Дзауы командӕ иуылдӕр сты цӕхӕрботӕй. Сахуыргӕнӕг дӕр ма у цӕхӕрботӕй. Уӕдӕ нӕм иугӕр абон цӕхӕрботы ӕнӕкъӕм минӕварад ис, уӕд сын иу ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Сӕрбахъуыд Олаготӕ, сымах ерыс кӕнут Ирыстоны зӕрдӕ дзоуӕгтимӕ ӕмӕ ма цӕхӕрботы мыггагимӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн фӕзындӕр уыдзӕнис уыдонимӕ ерыс кӕнын. Олаготӕ мӕсты мӕм ма кӕнут, ӕз уӕ фӕлваргӕ кӕнын. Ӕндӕра сымах дӕр Олаготау ӕнӕрцӕф стут, ӕви нӕ? Дзургӕ дӕр фог фӕкодтон, ныр та ӕрӕвналон мӕ хъуыддагмӕ. Командотӕ абон сымахӕй дӕр ничи хауы. Фӕлӕ гӕр ма цин кӕнут, къуыри фӕстӕ хъуыддаг фӕивдзӕн. Куыд алы эфир, афтӕ та абон дӕр ерыс конд у фондз раундӕй. Уӕдӕ та райдайӕм. Олаготӕ Дзауы комы ныхмӕ. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр нӕ фыццаг тур баст у Къостаимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Къостайы ном фехъусгӕ бацин кодтат. Ӕнцон у. Фӕлӕ ӕгӕр ма цин кӕнут. Афтӕ нӕу. Ӕнцон нӕ уыдзӕн. Уӕд ал бакӕсӕм, абоны командӕтӕ та цас зонынц Къостайы. Афӕдзӕхсон уӕ студи, командӕтӕн куы ӕххуыс кӕнат, дзуаппытӕ сын куы амонат, уӕд уӕ командӕ ивар ӕрцӕудзӕн ӕмӕ балтӕ дӕр басудздзысты. Кӕсын фыццаг раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тыхдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн, лӕмбынӕг хъусут фарстытӕ куы кӕсын, уӕд. Уӕд ацыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ фыццаг фарст. Къоста сӕрмагонд ӕвзист цӕгты ӕфтуантӕ эскиз кӕй къобӕн сарӕзта. Рӕстӕг ацыдис рӕгътӕй. Анна Цаликаева. Иронау та? Цӕлыккаты Аннӕ. Балцӕуы Олӕготӕм. Хорз Цӕлыккаты Аннӕн ныр Аннӕн цы портрет зонӕм, уым Аннӕл цы къаба ис, уый цӕгты ӕфтуантӕ арӕзт ӕрцыдысты Къостайы эскизмӕ гӕсгӕ. Ныр нӕ дыккаг фарст ноджы цымыдисондӕр у, ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм. Къостайӕн йӕ царды уыд тынг зынаргъ адӕймаг, кӕцыйы уынгӕ никуы фӕкодта. Фӕлӕ уарзта уыцы адӕймагы алкӕмӕй тынгдӕр. Йӕ портрет дӕр ын сарӕзта, кӕй никуы федта царды, ахӕм адӕймагӕн. Кӕй портрет сарӕзта Къоста? Охицӕн ма кӕнут? Охицӕнӕй кӕ? Рӕстӕг ацыд? Ага, зӕгъут еулаготӕ. Йӕ мадӕн. Базыдтой йӕ, Болцауы Алӕгаты. Йӕ мад Марияйӕн. Мария Къоста никуы федта, фӕлӕ йӕ нынныв кодта, Чендзейӕ куыд сныв кодта, афтӕ. Чендзе Марияйы портрет куы федта, уӕд фӕдис, зӕгъгӕ, комкоммӕ дӕр у Марияйы хуызӕн. Ирыстоны хуссар хай Къостайӕн цырт фыццаг кӕд ӕмӕ кӕм ӕрцыд ӕвӕрд? Дзауы ком, зӕгъут ӕй? 1891 азы. Сырх рухс. Зонут ӕй? Дыууынӕстӕм июлы 1940 азы. Иухатмӕ зӕгъы кӕцы азы? 1940 азы. Бол цӕуы Олӕготӕм. Цхинвалы 1940 азы цырты скульптор у Дзантиаты Иван. Ныр та нӕ цыппӕрӕм фарст. Куыд уӕ фӕнды, бакӕсон уын ӕй? Фӕнды уӕ? Фӕнды уӕ? Уӕдӕ ацыдысты. Къостайы номыл Нары хъӕуы цы хӕдзар ис, уый иу фыццаг чи цалцӕг кодта? Рӕстӕг ацыд. Чи уыди? Дӕс. Куыд куыд зӕгъут ма мын ӕй? Къостайӕ арызта йӕхуыдтӕг. Охо. Сырх рухс. Зонут ӕй? Не зонут. Зынгӕ инженер Гаглойты Рутен Къостайы хӕдзар ӕнӕркастӕй куы федта, уӕд ӕй йӕхи фӕрӕзтӕй сцалцӕг кодта. Фӕрӕзтӕ дӕр ӕрӕмбырд кодта. Рутены бӕллиц уыд Къостайӕн йӕ хӕдзарӕй саразын стыр музей. Ерыс кӕнын уӕ ӕгӕр тынг фӕнды, ӕндӕр уын фӕндзӕм форст нӕ бакӕсин. Къостайӕн йӕ ирон фӕндыры фыццаг цензор чи уыд? Рӕстӕг ацыд. Чи уыд? Цензор. Чи уыд? Чи уыди? Байаты Гаппо. Чи чи? Байаты Гаппо. Сырх рухс. Зонут ӕй Алӕгатӕ? Ӕви сымах дӕр сырх рухстӕ? Ӕртӕ, дыууӕ, иу рӕстӕг ацыд. Уый та нын уыдис Джиоты Пура. Пура уыд ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ ма ноджыдӕр уыд сауджын. Абон уал фарстытӕн фылдӕр сдзуапп кодтой Олӕготӕ. Фӕлӕ разӕй нырма цыппар раунд ис. Гӕнӕн ис ӕмӕ уым уавӕр фӕива. Фӕлӕ фӕивдзӕн. Зӕрдиагдӕрӕй архайут, къамандӕтӕ. Ерыс мадӕлон ӕвзагыл хуыздӕр чи зоны, ууыл сӕ ӕмӕ дзы лӕмӕгъгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ алчидӕр йе взаг тынг уарзы. Уӕдӕ фӕрсын дыккаг раунды фӕтк. 1909 азтӕй 2008 азмӕ хъайтартӕй иуыл дыууӕ минутмӕ хъуамӕ ӕрдзура алы командӕ дӕр. Райдайӕм уал, кӕй фӕнды. О, мӕ хорз, мӕхӕг радзурдзынӕн, цӕй. Мӕ дзойы командӕ. Тынг сӕ фӕнды. Абон мах радзурдзыстӕм, не скъола кӕй ном хӕссы, уыцы хъайтар Санахъоты Гришикы тыххӕй. Санахъоты Тамерланы фыд Гришик райгуырди фарастӕм январы горӕт Цхинвалы. Авдадзыдӕй бацыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ хорз нысӕнттимӕ фӕцис 1909 фыццӕгӕм азы. Уыцы аз бацыди Хуссар Ирыстоны паддзахадон институтмӕ имӕуг-техникон факультетмӕ. Фӕлӕ ӕгъатыр хӕст нӕ бауагъта цардуарзон ирон лӕппуйӕн йӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын. Бацыд УММ-мӕ, йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райста. Уыцы рӕстӕджы уӕззау бонтӕй сӕ иу уыд ӕвдӕм июнь 1912 азы. Ӕвзонг хӕстоны знӕгтӕ ӕрхъула кодтой, домдтой дзы, цӕмӕй йӕхи уацары радта. Фӕцагъта знӕгтӕй дзӕвгар, фӕлӕ Бытъыры къулмӕ нылхъывтой. Фарстой йӕ чи у, ӕмӕ дзуапп уыд, ӕз ирон дӕн. Афтӕмӕй ӕвдӕм июнь 1912 аз сау бон ӕркодта цардуарзон ирон лӕппу Гришикыл, фыдмардӕй йӕ амардтой. Цыбыр уыд йӕ цард, ыстӕцоды дӕргъӕн, фӕлӕ йӕ рухс ном никуы ферох уыдзӕн махӕй. Гришик, о мӕ хъӕбул, дӕ сӕр куы бафснайис ды дӕр, де мбӕлттӕй бирӕтӕ куы алыгъдысты. Гыцци, уӕд сӕ адӕм хауынц дыккаг категоримӕ. Зон, тӕппуддзинад у худинаг. Мӕ хурӕнгӕс, мӕ буц ныййарӕг, ӕз арӕх фӕнты дӕ уынын, мӕ хъустыл ауайы дӕ хъарӕг ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы кӕуын. Ӕдзух дӕ фенын сау фӕлыстӕй, мӕ ныв, дӕ дӕллагхъуыры конд. Фӕрсыс мӕ дзух мӕ риссаг цӕфтӕй, фыркуыдӕй ӕрбайсӕфы дӕ зонд. Ӕнусты баззадтӕн ӕвзонгӕй, уыдзысты масты дзух ӕстӕс. Мӕ Ирӕн, райгуырдтӕн иронӕй, иронау бафыстон мӕ хӕс. Лӕгмары цӕф ӕмӕ фыдмитӕн лӕвӕрдтон дзуапп: ӕз дӕн ирон, ӕндӕр Ирыстоны знӕгтӕн уӕдӕ цы схуыдтаин мӕ ном? Мӕ амонд афтӕ уыд, ныййарӕг, фӕлӕ ды ма ӕфхӕр дӕхи. Ӕстӕсоз сси дӕ дарӕг ӕмӕ нӕ бамбӕхста йӕхи. Тӕнхур сомдзӕхцын кӕнӕм. Олагаторойдут. Рӕстӕг ацыди. Нӕ командӕ Алӕгатӕ сты. Уыдон уыдысты лӕгау-лӕгтӕ, ӕмӕ нӕхицӕн хъайтар дӕр равзӕрстам лӕгау-лӕг Коцты Грийы. Ӕз мӕ студжы ныхмӕ ӕрлӕууын никӕй бон у. Не взары мӕгуыр ӕмӕ хъӕздыг. Хӕстӕн ис иунӕг нысан, куынӕг кӕнын. Уыцы нысанимӕ рараст Гуырдзыстон дӕр ирон адӕмы ныхмӕ. Уыдонимӕ баргӕйӕ нӕ Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ нымӕцӕй бирӕ къаддӕр уыдысты. Фӕлӕ уый хӕсты быдыры сӕ равдисгӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ та ӕнӕнымӕц сты. Гуырдзыстон ӕнхъӕлы цыбырӕгъуыд нӕ Хуссар Ирыстоны фарста кӕй аскъуыддзаг кӕндзӕн. Фӕлӕ ирон фӕсивӕд ард бахӕргӕ равдыстой, фӕстаг хӕстон сӕ кӕй амӕлдзӕн ӕнӕбасӕтгӕйӕ. Науӕд заманты цы къордтӕ сӕвзӕрд, уыдон сӕргълӕуджытӕй иу уыд Коцты Гри. Гри уыд уӕззау атлетикӕйы тренер, фӕлӕ Ирыстоны уӕззау бонтӕ куы скодта, уӕд Гри сарӕзта йӕхи хӕстон къорд. Не мбӕстӕгтӕн ис стыр ныфс. Григорды лӕппутӕ хъахъхъӕдтой лӕджы кад ӕмӕ намыс. Спорт дисциплинӕ лекци кӕны, дисциплинӕ та хӕстон дуджы ноджы сӕйрагдӕр вӕййы. Кӕд ӕмӕ Григорд цыбырӕгъуыдмӕ ӕмӕ азы цыдӕр растаддӕр дзырд фидар дисциплинӕ. Хӕст дихдзинад ӕмӕ хӕццӕдзинад хӕссы. Гри архайдта канд йӕ къорд иудзинадыл нӕ, фӕлӕ иннӕ хӕдӕвзаргӕ къордты кӕрӕдзи ӕмбарынадыл дӕр. Кӕд къордтӕ-къордтӕ дыстаддӕр сӕ тохы нысан уыди Ирыстон бахъахъхъӕнын, уымӕн та гӕнӕн уыд ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхы фӕрцы. Сӕ рӕстӕг зын уыд, фӕлӕ Гри ӕмӕ Грийы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны хӕрзӕбонӕн къухдзӕфӕй нӕ тарстысты. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй цӕрӕм абон нӕ фыдӕлты зӕххы. 40 секундмӕ уагътой рӕстӕгӕй. Дӕ истори уарзай ӕви нӕ, уый алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у. Фӕлӕ йӕ истори алчидӕр зонгӕ хъуамӕ кӕна. Истори фӕлхат кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы хорзӕй цы ис, уый та рох кӕнӕн нӕй. Нӕ адӕмы истори уӕззау у, фӕлӕ дзы ис иу стыр хорздзинад. Тыхст рӕстӕджы-иу баивайӕм иу бинонтау. Уӕд сӕ иудзинӕдтӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Афтӕ нӕ? Афтӕ у. Ӕртыккаг раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн фарстытӕн. Фарстытӕ сты нӕ ногдӕр историимӕ баст. Нӕ горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрд кӕд ӕмӕ цӕмӕн сарӕзтой? Кӕм стут? Цӕй, кӕд? Арӕзт ӕрцӕдой тыххӕй ӕмӕ чи мард, уыдоны сӕ бон нӕ уыд уӕлмӕрдмӕ схӕссын ӕмӕ еуӕд уӕм сарӕзтой уӕлмӕрд. Цӕмӕн нӕ уыд? Уый тыххӕй ма уыцырдыги тынг ӕхстытӕ цыди ӕмӕ, дам, сӕ бон нӕ уыд сӕ Марды баныгӕнын. Цӕй цыргърухс ссудзӕм. Цыргърухс. Раст нӕу. Бынтондӕр. Зонут ӕй? Арӕзт ӕрцыд 1989 азы. Еныр дзы дыккаг цыргърухс куы уайты дӕр ссудзиккам, фӕлӕ дзы нӕй. 2008 азы. Сырхрухс. Еныр уай хъуыди. Цӕй, мӕхӕгӕй зӕгъун, 1905 азы, 12 январы, ӕмӕ нӕмӕ ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ гуырдзиӕгтӕ горӕты сӕйраг хӕйттӕ бацахстой. Уый фӕстиуӕгӕн Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг нал уыд, ӕмӕ мӕрдтӕ ныгӕд ӕрцыдысты фӕндзӕм скъолайы кӕрты. Ирыстоны лидер Хъуылымбегты Торез Гуырдзыстоны ахӕстонӕй сӕрибаргонд кӕд ӕрцыд, рӕстӕг ацыд. Дыууын фыццӕгӕм январы 1800 Сырхрухс. Полтӕ басудздзысты. Фӕлӕуут. Дӕс секунды ма. Рӕстӕг фӕцис. 1992 азы ӕвдӕм январы. Торез Гуырдзыстоны ахӕстоны фӕбадт азы бӕрц, сӕрибаргонд ӕрцыд тынг ӕфхӕрд ӕмӕ рынчынӕй, фӕлӕ йӕ удвар нӕ басаст. Уӕдӕ ныр та ӕртыккаг фарст у бынтон хуымӕтӕг, ӕмӕ хуымӕтӕг фарста сымах уарзут тынг. Чи уыд адӕмон ныхасы фыццаг лидер? Рӕстӕг ацыд. Чи уыд? Чи уыд? Цоциты Алан. Ныхас. Болцавы. Олаготан. Историк Цоциты Алан. Ӕхсӕнадон змӕлд адӕмон ныхас Стыр хайбавӕрд бахаста нӕ ӕдзӕм азты Ирыстоны Хуссар хай республикӕ расидын ӕмӕ ӕндидзыны хъуыддӕгтӕм. Ныр уӕ фӕрсгӕ дӕр акӕнон. Фарста куыд сты? Куыд сты фарстатӕ? Хогардзын не сты. Сымахӕн та? Куыд куыд? Ага, кӕмӕндӕр тобзар у. Хорз. Нӕ ӕдзӕм азты блокадон Цхинвалмӕ тагъд верттӕхӕг. Хӕринаг ласта горӕтмӕ. Цхинвалӕй та кодта цӕфтӕ, сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Чи уыд, уӕд цы тӕхӕг? Рӕстӕг ацыд. 15 секундон баззадис. Мӕ тагъд цӕуы рӕстӕг. Уый тынг ӕвзӕр у. 10 секундон баззад. Ӕхсӕз, фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ ӕмӕ иу. Ныр та зӕгъон Остъаты Инал. Нӕуӕдз фыццӕгӕм азы Ирыстоны Хуссар хайы блокадӕйы куы уыд, уӕд Инал Сыбыры йӕ куыстӕй улӕфт райста дыууӕ аз. Ӕмӕ райдыдта тӕхын Цхинвалмӕ. 160 хатт ӕртахт Цхинвалмӕ ӕмӕ аласта 300 цӕфы. Остъаты Инал ссис легендӕ, нӕ адӕмӕн та уыд ныфс ӕмӕ тых. Ӕртыккаг раунды фарстытӕй фылдӕр базыдтой Алаготӕ. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппӕрӕм раунд. Иуыл хъӕлдзӕгдӕр раунд бакӕсӕм уым та командӕтӕй тыхджындӕр чи разындзӕн. Цыппӕрӕм раунды фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй чи цал ирон дзырд зӕгъдзӕн нымайсы эксперт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, эксперт та алы командӕн дӕр у йӕхи ахуыргӕнӕг. Ныр кӕй хонӕм сценӕмӕ. Алагаты тӕрхонгӕнӕг у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Цӕхуырбаты Луиза. Рӕстӕг ацыд, дзурут. Арсфес хезмес карксаксег рувасбӕхмес. Хур къӕвда бон изӕр уӕнгорӕт хъӕу хӕдзар хох дон дзӕбидыр зӕрватыкк мит скъоладзау скъола ахуыргӕнӕг чиныг кафт тох. Уисой фӕрӕт сынтӕг цырт мӕсыг хох цуан цуанон мыд мыддард ӕрвадӕлтӕ мыггаг цыхт цылы уӕлахсджытӕ дзау. Адауны взаг мӕрзын мӕйон мӕр мӕрау мӕт афон наз над назхид наухъӕд радавын разилын сӕр цӕрӕн сӕнӕг скъуыхт мад мит хӕрд хонгӕ зӕрдӕ сӕр сагъд дард арӕзт локо бонӕг рудзынг мигӕнӕн цывзы уӕрӕдзӕ. Абон сом, иннӕбон ӕзнон, къуырисӕр, дыццӕг, ӕртыццӕг, цыппӕрӕм, майрӕмбон, сабат, хуыцаубон, къуыри, бон, сахат, рӕстӕг, урс, сау, сырх, цъӕх, кӕрдӕггъуыз, бур, пысул, дзаума, дзабыр, хъуын, фындз, дзых. Ага. Рӕстӕг фӕцис. Нӕуӕдз ӕртӕ дзырды. Ӕртӕ та сын уыдис фӕлхатт. Тӕрхонгӕнӕг дымон нӕй зӕхх. Сӕхи абон куыд равдыстой дӕ къорд? Мӕ къорд сӕхи абон мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хуыздӕр равдыстаиккой, фӕлӕ сӕйраг дӕр мӕ зӕрдӕ барухс и. Уый тыххӕй мӕ тынг зӕрдиагӕй сӕхи сӕттӕ кодтой абоны бонмӕ дӕр. Ӕмӕ мын нырма нӕма иу баззади раундонмӕ, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджы фӕхуыздӕрдӕр кӕнат уӕ зонындзинӕдтӕ. Зӕндджын сты. Зӕндджын, зондджын сты нӕ сывӕллӕттӕ. Махӕн мастисты алцӕмӕ дӕр тынг арӕхстджын. Мӕнӕ куы фехъуыстам, зӕгъгӕ, дам, ахӕм проекттӕ ис нӕ телеуынынады, уӕд тынг зӕрдиагӕй сӕр фӕндыди. Мах сывӕллӕттӕн афтӕ нӕ зыдтам, хъуамӕ сымах асайды. Алчидӕр загъта, кӕй фӕнды, ӕз афтӕ бафарстон алкӕйдӕр къласты, зӕн, кӕй уӕ фӕнды мӕ хӕрд райсат. Мӕ мӕнӕ чи уыдонӕй ноджы фылдӕр, Гаскъос дӕр загътой, алкӕйдӕр сӕ фӕнды. Мӕ тыххӕй мӕ зӕрдӕ сӕ тынг барухс и. Кӕй сты афтӕ, кӕй сӕ фӕнды, тынг фӕндонзинад сӕм кӕй фӕзынди. Мӕ уын ноджыдӕр уӕд уӕ сӕрды дӕр ӕнтыстытӕ, мӕ ахуыры дӕр, мӕ уӕ ныййарджыты фӕндиаг даргъ-арӕхстыт. Бузныг дын, тӕрхонгӕнӕг. Ныр та базонгӕм Дзауы тӕрхонгӕнӕгимӕ. Уый та нын Цухырбаты Рима. Рӕстӕг ацыд. Донбыл ком ӕмдзӕвгӕ кӕрдзын хор ӕхсӕв амонд зарӕг хъарӕг хъӕд дымгӕ уад тымыгъ чындз суадон цард дзыкку дзынга дзӕкъул дзӕбидыр дидинӕг гӕды куыдз. Бас, къӕс, фат, адӕймаг, чызг, лӕппу, къаба, саргъ, фӕйнӕг, цар, уӕларв, хай, ӕрдз, кӕц, ӕмбисонд, мадзал, ӕмбис, ӕнамонд, ӕнӕниз, ӕнӕпайда, ӕнӕкуыст, бакаст, балц, барӕй, барӕг, мард, ӕмбис, ӕмдзӕвгӕ, ӕхца, ӕхсыр, гуылф, гуыпп. Мад, фыд, фыдӕлтӕ, фӕндӕмгӕ мигътӕ, зӕгъ, дунейонаг дидинӕг, скъола, чиныг, бӕлас, кълас, номдар, мивдисӕг, хъуыдыйад, фӕдзӕхст, бӕх. Род, уӕныг, цъар, род, уӕныг, цъар, фӕнк, кар, куасӕг, мыст, сӕр, къах, къух, цӕстытӕ, хъус, Цар, цӕф, цӕфхад, дымгӕ. Нӕй рӕстӕг фӕцис, фӕлӕ дзурут, дзурут. Дзауы ком та минутмӕ 85 ныхасы загътой ӕмӕ сын дзы дыууӕ фӕлхаттимӕ сын уыдис рӕдыд. Ныр тӕрхонгӕнӕг зӕгъут нын, абон уӕ командӕ куыд уыдис? Абон нӕ сывӕллӕттӕ цъус тыхстысты, раст куы зӕгъон, уӕд. Цӕмӕн? Нӕ зонын, фыццаг хатт сты, ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ Ирыстоны иууылдӕр иууыл рӕсугъддӕр къуымӕй рацӕугӕ сты ӕмӕ сты ӕфсӕрмдзӕстыг. Фыццаг хатт не сты ацы сценӕйыл ӕмӕ ӕфсӕрм кӕнынц. Иннӕ хатт уыдзыстӕм тынг хорз. Хорз. Бузныг дын, тӕрхонгӕнӕг, кӕй цӕраппӕлыдтӕ. Ныр та фӕндзӕм раунд. Видеофарст зындгонд гоймагӕй. Ныртӕккӕ экраныл ис цыппар видеофарст номертӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ уын иу-цыдӕр хъуамӕ радзурон. Абон видеофарстытӕ чи дӕтты, уый алчидӕр тынг хорз зоны. Ӕрмӕст зындгонд гоймаг нӕу, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕмон адӕймаг. Уый та нын у Гататы Лали. Ныр цӕхсан бацин кодтой. Кӕмӕй райдайӕм? Ага. Сымах нӕ фӕнды, нӕ? Равзарут видеофарст. Ӕртыккӕгӕм. Ӕртыккӕгӕм. Ӕртыккӕгӕн ын баиу кӕнут. Уӕ изӕр хорз, Ирыстоны фӕсивӕд! Куыдӕй загътон, афтӕ мӕхӕдӕг дӕр хӕхтӕм ссӕуын тынг бирӕ уарзын, хӕхтӕ тынг уарзын. Ӕмӕ бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд вӕййын байдауы мемӕ. Иунӕгӕй нӕ сӕуын байдон, ӕвзонг фӕсивӕдимӕ сӕуын байдон. Мӕ ма уын ӕй зӕгъон, ӕмӕ иуӕй хатт розӕй дӕр фӕвӕййын байдон. Тыхджын дӕн. Уӕдӕ ма мын ӕй зӕгъут, Ирыстоны иууыл стырдӕр хох кӕсы у ӕви? Еныр ӕй зӕгъут. Иуыл стырдӕр хох Ирыстоны у Халаца. Ирыстоны хуссар хай Халацайы хох, Цӕгаты фарс та Санайы хох. Хъазбеджы хох кӕй хонынц, уый. Бал ын дӕттын. Равзарут видеофарс Дзауы ком. Фыццаг. Бауынын кӕнут фыццаг. Уӕччыгӕновтӕн кӕлутӕ ӕмӕ уын иуылдӕр уӕ пропусктӕм кӕсын байдон скъолайы кӕннод уӕхи куыд дарут уӕнгы, уый нӕмӕн хъуыддаг у, уый мӕ куыстӕн йӕ хай у, фӕлӕ уын ӕй зӕгъджынӕн ӕмӕ уын уе нтыстытӕм ноджы тыхджындӕр цымыдисӕй кӕсын байдон. Мӕнӕ асы алӕвӕрдтытӕ кастысты, кӕсыты мидӕг хайад исынч ӕвзонг фӕлтӕр, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, уый тыххӕй мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ мӕн хъуыддаг сты. Херын мын ахӕм фадат фӕцис, ӕмӕ ӕз дӕр гыццыл стыр хайад райсон асы алӕвӕрды мидӕг ӕмӕ мӕм ис фарстатӕ дӕр сымахмӕ. Ерынӕй бакӕсӕм, куыд мын сдзуапп кӕнджыстут. Уӕдӕ ма мын зӕгъут, дыууынӕм ӕнусы дыууӕ стыр поэт. Сты хӕрз ӕфсымӕртӕ. Фӕлӕ иу мыггагӕй нӕ фӕсынч. Зӕгъут ма мын ӕй, чи сты усы зындгонд гоймӕгтӕ? Чи сты? Чи сты? Дзауы ком. Бацуддзысты балтӕ, хъуыды кӕнун. Беджызаты Чермен ма Джыккайты Шамил. Сырхрухс. Чи уыдысты Олӕготӕ? Иу бон ма хъӕуы? Нӕ хъӕуы. Уӕд зӕгъун. Дыууӕ стыр поэт сты Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз. Ныр тынг хорз омдзӕгъд нын кӕнут. Ныр та сценӕмӕ хизынц Олӕготӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ сӕ музыкалон номер уыдзӕнис ӕгъдау ӕмӕ кадимӕ баст. Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсӕм, рахизут, цы нын равдисдзыстут. Нӕ сахары скъолатӕ Нарты ӕртӕсыхау иуӕнгыл лӕууынц. Уӕллаг Нарт Алӕгатӕ, мӕнӕ мах, ӕхсӕзӕм скъола. Астӕуккаг Нарт Ӕхсӕртӕгатӕ, дыккӕгӕм скъола. Дӕллаг Нарт Борӕтӕ, фӕндзӕм скъола. Мах, ӕртӕ скъола ахуырдзаутӕ дӕр стӕм ӕнгом, ӕмзонд. Фӕлӕ хаттӕй-хатт кӕрӕдзимӕ нӕ бафидӕм Нартау. Фылдӕр хатт нӕ кӕрӕдзийыл цардауы арвы хин ӕмӕ зӕххы кӕлӕн Нарты Сырдон. Фӕлӕ мах уӕддӕр цӕрӕм хӕларӕй. Не скъола дӕр Нарты хӕдзарау у стыр. Алӕгатау стӕм зондджын. Уацамонгӕ дӕр махмӕ ис. Уӕдӕ ма кӕмӕ? Нарт уацамонгӕ хастой ныхасмӕ. Мах та нӕ зонындзинӕдтӕ хӕссӕм проект Зонды Зилахары уӕ размӕ. Хуыцауы арфӕ не скъоламӕ ӕрхаста. Чырысти дӕр ын йӕ уӕздандзинад нӕ зондджын къордмӕ ӕрбайста. Нӕ уарзон скъола, нӕ цытджын скъола ӕрттивы абон дардмӕ. Ирон уӕздан чызг зӕрдӕйы хорзӕх хӕссын лӕварӕй цардмӕ. Ӕмӕ йын тавы урсриу бӕлонау зонды зилахары къордтӕм. Мӕ фӕндыры цагъд, мӕ аив зарӕг айзӕлы сымах зӕрдӕтӕм. Не скъолайы чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз ӕмӕ хъуыса нӕ кады зарӕг бӕрзонд цъӕх арвы риумӕ. Уадз ӕмӕ амон не скъолайы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Бӕрзонд хонхбӕсти сӕдӕлесчи изӕдти рохс буначи ку басугъдӕнцӕ аланти гъӕутӕ ӕзнаги пелон арци. Ӕрӕмбурд кодта Дигори нана уӕдтарст мӕгур седарти. Ӕма сӕ фӕстау ӕгъар гъӕбеси ӕносон хуӕнхти сӕрти. Изӕлуй нур нӕ рохс Иристонбӕл рӕсугъд кизгути зар. Нанай арфӕбад нӕ фӕрнуг бӕстӕн кад кӕнӕ ма хӕдзар. Ири кизгуттӕ, хори хъӕбултӕ, ӕрбамбурд уӕ мах еумӕ. Уадзӕн ихъуса Ири фӕрнуг зар бӕрзонд цъӕх арви реумӕ. Уадз ӕмӕ амон нӕ Ири бӕсти фарни ахстон ыскӕна. Ӕгас дуйнемӕ нӕ царди тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Хуссар йӕ хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ куы мбӕрзтой. Ӕхсӕзӕм скъолайы сӕрӕн чызджытӕ цырагъы уӕд ферттывтой. Ног проекты рухсмӕ сӕрды тырыса абон бӕрзонддӕр систам. Уышы амонды хуыздӕр арфӕмӕ кадмӕ бӕлгӕйӕ сытысты. Ныфсджынӕй абон ӕз не скъолайӕ зонды зилахары зарын. Ӕртӕ къорды хсӕн мӕ зӕрдӕйы хъарм хайадисджытӕн уарын. Не скъола чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уаз ма хъуыса нӕ кады зарӕг бӕрзонд цъӕх арвы риумӕ. Уаз ма амон не скъолайы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ сӕрды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Ныр та сценӕмӕ хизы Ирыстоны зӕрдӕ дзауӕгтӕ ӕмӕ Цӕхӕрбаты къорд. Фенӕм уыдон та нын цы равдисой. Махӕн скъола-интернат хурты хур у рагӕй, ӕмӕ абон уый тыххӕй дзурдзыстӕм ӕргомӕй. Ма цы радзурӕм, цы? Цӕй ма радзурӕм мӕнӕ иу хатт ахуыргӕнӕг. Нӕй, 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 нӕ, уый кой дзы нӕ хъӕуы. Уӕд та радзурӕм мӕнӕ иу хатт урокӕй куы. Ой, мӕ бонылӕй, уый кой дзы бынтондӕр нӕ хъӕуы. Ӕрлӕуут ма уӕдӕ, абон ӕппындӕр не скъолайы тыххӕй ницы радзурдзыстӕм. Куыннӕ радзурдзыстӕм? Скъола-интернат байгом ӕвдӕм декабры 1964 азы. Йӕ фыццаг бонӕй дзы арӕзт цыд алцы уавӕртӕ дӕр. Ис ын хъӕзныг традици. Скъолайӕн уыди йӕхи оркестр ӕмӕ кафты къорд, кӕцыйӕн сӕргълӕууӕг уыди Гуырдзыстоны сгуыхт артист Гаглойты Хазби Федоры фырт. Афтӕ уыди уӕдмӕ, цалынмӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй нӕ хабӕрттӕ нӕ райдыдтой 1989 азы уӕдмӕ. Уый фӕстӕ та уыди зӕххон куыст, скъола ныппырх. Бирӕ рӕстӕг ахуыр кодтам вагӕтты. 2010 азы хицауады ӕмӕ бангы сӕргълӕууӕг Шадян Вадимы фӕрцы скъола арӕзт ӕрцыд. Скъолайы коллектив дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕм ӕмӕ дарддӕр кӕны скъолайы истори ӕмӕ традицитӕ. Скъола алы хатт дӕр хайад райсы куыд районы, афтӕ республикӕйы конкурсты ӕмӕ дзы райсы призон бынӕттӕ. Махӕн хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕн нӕй рӕстӕг ӕнкъард кӕнын. Тынг ӕхсызгон нын у абон ам уӕ разы ралӕууын. Ныр мӕ рахиз фӕрстӕ сты арт, уыдон та сты Альбионы скъолайӕн. Галиу фӕрстӕ сты Зондабитӕ, уыдон та сты горӕты фӕндзӕм скъолайӕн. Диссаджы у, Зондабитӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы сымахӕй зондджындӕр ницы ис. Ацы проекты. Тынг хорз. Зондабитӕн фӕндаг размӕ. Афтӕ нӕ? Ага, вы. Ныр фыццаг раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Темӕ та сымахӕн дӕр у Къоста. Ныр ацыдыстӕм. Къостайы ирон фӕндыр фӕсарӕнты фыццаг хатт кӕм рацыд? Рӕстӕг ацыд? Кӕм? 1890. Ӕз афтӕ бафарстон, кӕцы азы ӕз бафарстон? Ой. Бафарстон. Джаджыхъӕу. Хорз. Дыууӕтӕн дӕр сырх рухс. Берлины 1912 азы уӕд ирон фӕндыр мыхуыры рацыд цыппӕрӕм хатт. Нӕ дыккаг фарст. Къостайы мад Марияйӕн йӕ фыд цы куыст кодта? Рӕстӕг ацыд? Цӕй, сымахмӕ дӕр фӕкӕсон. Марияйы фыд дӕр Леоны дӕсныйадыл хӕст уыд. Дармонӕй куыд зӕгъон. Ӕфсӕддоны куыст. Зундабитӕ ӕмбал. Мӕ цы хуындис уыцы лӕг? Ӕй зӕгъут, мӕ бол сымах у. Ӕндӕр сырхрухс. Куыд хуынди йӕ ном? Зӕгъай. Александр. Александр. Хо Македонский нӕ уыд. Хорз, болта мӕхиат фӕцис, сырхрухс. Гуыбаты Гаврил хуыдтой йӕ Гӕвыс. Уыд Леуанау ӕфсӕддон. Къостамӕ Ирыстон Хуссар хайӕ хъаст кӕнынмӕ чи ныццыд ӕмӕ цӕмӕн? Рӕстӕг ацыд. Къостамӕ Ирыстоны Хуссар хайӕ хъаст кӕнынмӕ чи ныццыд ӕмӕ цӕмӕн? 15, 14, зӕгъут ма мын ӕй. Адӕмӕн сӕвӕрдтой хъӕу хъӕу штраф сӕвӕрдтой мӕ сӕ бон нӕ уыди бафидын. Мӕ дӕр бацыдысты Къостамӕ ӕмӕ сын Къоста баххуыс кодта. Цӕй сырх рухс сын радтам нӕ хъӕмӕ. Зонут ӕй, зӕгъут ма нын ӕй? Ирон скъола ӕхгӕдтой. Ома сырх рухс. Сатихъайрӕгтӕ ӕххуыссагур ныццыдысты Къостамӕ. Инӕлар Амилахвари ӕрхъула кодта Сатихъары хъӕу ӕмӕ йе фсад дарын кодта. Уӕд хъӕуы цӕрджытӕ Эста, Датикъо ӕмӕ Гебайы арвыстой Къостамӕ минӕвар. 1902 дыккӕгӕм азы Къоста ӕрцыд Тифлисмӕ ӕмӕ ӕрхъула сисын кодта. Уӕд ӕркӕсӕм не ртыккаг фарстмӕ дӕр. Уый та у баст Къостайы царды фӕстаг бонтимӕ. Каста сусунца. Къоста Владикавказы хӕдзар кӕм арӕзта ӕмӕ йӕ кӕронмӕ цӕннӕ фӕцис арӕзт? Ныр арӕзта хӕдзар, фӕлӕ йын не сӕххӕст кодтой арӕзтад, уый тыххӕй ма йӕ хо амарди, мӕ йӕхи тынг ӕвзӕр хатыди. Уый фӕстӕ йе мбӕлттӕ райстой сӕхимӕ уыцы фадат, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ саразой. Сӕрхрухс. Зонут ӕй? Горӕты историон хайы сомихӕгты уынгыл фыццаг хатт ӕрӕвнӕлдта хӕдзар аразынмӕ Къоста. Хӕдзар уыд дыууын цыппӕрӕм номыр. 1900 фыццӕгӕм азы, фӕлӕ фӕрынчын ӕмӕ хӕдзар ӕрдӕгарӕзтӕй баззад. Къоста йӕ фыццаг фыстӕг Анна Поповамӕ кӕд ныффыста ӕмӕ куыд радта фыстӕг? Рӕстӕг ацыдис. Йӕ фыстӕг фыст ӕрцыдис 1777 азы. Мӕ Сырхрухс. Нӕуӕдз азы. Сырхрухс. Мӕнмӕ афтӕ фӕкаст, мӕ фыццаг ахъуыды кодтат афтӕ, СМС-ӕм ныффыста. Фӕлӕ нӕ. Ӕвӕд телефонтӕ нӕ уыд, ӕмӕ адӕм сӕ хъуыдытӕ фыстой гӕххӕттыл. Уӕд йӕ зӕгъун, 1886 азы дыууын фыццӕгӕм мӕйы ныффыста Къоста йӕ фыццаг фыстӕг Анна Поповамӕ ӕмӕ йӕм ӕй йӕ хӕдзары рудзынгӕй баппӕрста. Фыстӕджы фыста, фондз мӕйы рацыд бульвары дӕ куы федтон, уӕдӕй. Зонгӕ дӕр уӕ нӕма кӕнын, чи стут, афтӕмӕй мӕ зӕрдӕ мидхъӕлӕсмӕ хъусгӕйӕ цӕттӕ дӕн ӕппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй уемӕ иу минут уӕддӕр аныхас кӕнон. Мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ фӕндтӕ сты иу. Аннӕ, Аннӕ, тынг мӕ фӕнды, куыдфӕндыйӕ дӕр уемӕ базонгӕ кӕнын. Кӕсут, Къоста куыд ныфсхаст уыдис. Йӕ разы нысан сӕвӕрдта ӕмӕ йӕм цыд, цард афтӕ у. Куыннӕ тырной размӕ, уӕд дын ницы бантысдзӕн, хъӕуы ӕдзухдӕр тырнын размӕ. Нӕ проект дӕр у афтӕ, ис дзы зын фарстытӕ дӕр, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Дыккаг раунды фӕтк 1990 азтӕй 2008 азмӕ хъайтартӕй фӕйнӕйыл 2 минутмӕ хъуамӕ ӕрдзура алы командӕ дӕр. Кӕмӕй райдайӕм? Никӕй фӕнды? Цӕй артӕй райдайӕм фӕнды цӕмӕ? Рӕстӕг ацыд. Галуанты Олег службӕ кодта хъахъхъӕнинады министрады. Кӕд Курскы экономикон факультет каст фӕцис, уӕддӕр ӕфсӕддон лӕгы хӕдзары схъомыл ис. Афтӕмӕй уымӕ гӕсгӕ хъуыды дӕр нӕ кодта ӕмӕ 2004 азы бацыд хъахъхъӕнинады министрадмӕ кусынмӕ. Ӕвдӕм августы Олег уыд фидауынгӕнӕг тыхты агъуысты сӕр, ӕххуыс кодта артиллерийы кусджытӕн. Олег йӕ бынат нӕ ныууагъта ӕмӕ йӕхи нӕ бамбӕхста, кӕд ӕмӕ сыл знаг ӕхста, кӕд ӕмӕ сыл знаг ӕхста сӕ бынат. Олег уым знаг сыл куы хста, уӕд тынг цӕф фӕцис ӕмӕ уырыссаг фидауынгӕнджытӕ йӕ ахастой санитарон хаймӕ. Хъыгагӕн, санитарон хай дӕр басыгъд ӕмӕ Олегы рахӕссын никӕмӕнуал бацыд. Олег фӕмард 32 аздзыдӕй. Цӕй хорз рӕстӕг фӕстӕмӕ сӕвӕрӕм. Тынг хорз у, уӕ рӕстӕгӕй 40 секунд ныууагътат уӕлдай. Сымахӕн дӕр уӕ рӕстӕг ацыд, райдаут. Ирыс гуырдзиӕгтӕ бирӕ хатт фӕлвӕрдтой ирон адӕмы басӕттын, афтӕ 1995 азы ӕрбабырстой Цхинвалмӕ. Нӕ хъайтартӕ тых кодтой сӕ ныхмӕ, хихъахъхъӕнӕн ӕфсӕддон къордтӕ саразгӕйӕ. Уыцы къордты иуы тох кодта Ирыстоны патриот Тасойты Инал дӕр. Тасойты Инал райгуырд 1965 азы январы мӕйы. Ахуыр кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Каст ӕй куы фӕци, уый фӕстӕ службӕ кодта Советон ӕфсады рӕнхъыты. Стӕй ахуыр кӕнын райдыдта Хуссар Ирыстоны пединституты. Алы хатт дӕр уарзта рӕстдзинад ӕмӕ рӕстдзинадыл дзырдта, уый тыххӕн ӕй йе мбӕлттӕ сӕрыстырӕй хуыдтой коммунист. Гуырдзы агрессийы рӕстӕджы Инал ауӕй кодта йӕ хӕдтулӕг, балхӕдта дзы дыууӕ автомат ӕмӕ ӕрлӕууыд горӕтхъахъхъӕнӕджы рӕнхъыты. Уыцы бон Инал йӕ гӕрзтӕ ӕрӕвӕрын кӕнын кодта гуырдзиаг снайперӕн, иу ӕхсты фадат дӕр ын нӕ радта, афтӕмӕй. Иналӕн нӕ бантыст бирӕ кӕй уарзта, уыцы Ирыстоны 30 аз дӕр фӕцӕрын, йӕ юбилеймӕ ма йын хъуыд дӕс бон, афтӕмӕй, хъыгагӕн, йӕ ӕнусон бон ссардта, скъоладзауӕй кӕм хъазыд, уыцы ран. Мах та алы хатт дӕр нӕ зӕрдыл дардзыстӕм Инал ӕмӕ Иналы хуызӕн хъайтарты. Уӕрӕстӕгӕй ма ныууагътат 30 секунд. Ныр та ӕртыккаг раунды фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн фарстытӕн. Фарстытӕ сты нӕ ногдӕр историимӕ баст. Цымӕ ам та куыд уыдысты командӕтӕ? Нӕуӕдзӕм азты хӕстон къорды сӕргълӕуджытӕй йӕ фырттӕ йӕ хӕстон къорды кӕмӕн уыдысты? Рӕстӕгыл цыд. 10 секунд мын баззадис. Еныр тохсас. Хъусын уӕм? Мадӕн йӕ авд лӕппуйы амардысты. Кӕцӕй кӕдӕм кӕ? Ага. Сырхрухс. Нӕуӕдзӕм азты хӕстон къорды сӕргълӕуджытӕй йӕ фырттӕ йӕ хӕстон къорды кӕмӕн уыдысты? Рӕстӕгмӕ мӕ гӕсгӕ рогӕй фӕцис, мӕ кӕдзонтӕ мын ӕй зӕгъут. Гӕззаты Вадимӕн. Сырхрухс, цинӕрвӕй хъуыдис. Уый та нын уыдис Коцты Гри. Грийӕн уыд дыууӕ лӕппу ӕмӕ дыууӕ дӕр уыдысты йӕ къорды. Фӕдӕт фырттӕ хайад иста карз тохы. Гри уыд уӕззау атлетикӕйы тренер, фӕлӕ Ирыстоны сӕр куы бахъуыд, уӕд ссис хӕстон. Науӕдз дыккӕгӕм азы 16 февралы Транскамы фӕндагыл зӕй ӕркалдис ӕмӕ Гри йӕ быны фӕцис. 2008 азы ӕстӕм августы гуырдзиаг ӕфсад Цхинвалмӕ ӕрмӕстдӕр иу хӕстон позицийыл не рбахызтысты. Чи хъахъхъӕдта уыцы хӕстон позици, рӕстӕг ацыд, хъуыды кӕнут. Уӕрӕсаг миротворецтӕ. Сырхрухс. Тъбетӕрдыгӕй. Рӕстӕг рогӕй фӕцис, ӕмӕ мӕнӕн рӕстӕг сымахӕн нал ис. Нырӕй зӕгъон, ӕстӕм августы гуырдзиаг ӕфсад Цхинвалмӕ не рхызт ӕрмӕстдӕр Тъбетӕрдыгӕй. Ныуурӕдтой сӕ разысгарджытӕ, командӕгӕнӕг уыд майор Багаты Амиран. Сӕ къорды уыд ӕрмӕстдӕр фараст лӕппу ӕмӕ ныуурӕдтой гуырдзиаг бирӕнымӕц ӕфсад. Нырӕй сымахӕй ничи базыдта, ӕмӕ гӕсгӕ балмӕн у. Исмонӕм дыууӕ фарст ӕмӕ дыууӕ дӕр сты баст ӕстӕм азтимӕ. Уӕдӕ лӕмбынӕг байхъусӕм фарстмӕ. 2010 азы ӕстӕм августы майор Багаты Амираны къорды уылты гуырдзиаг ӕфсад горӕтмӕ кӕй не рбахызт, уымӕн ахӕм ахсджиаг нысан цӕмӕ уыд, ӕмӕ сӕ хӕстон пъланы цы фӕивта? Рӕстӕг ацыд. Тыбет стратегион бынат уыди мӕ тыххӕй. Горӕт чызны нӕхъӕнӕй. Сырх рухс. Гуырдзыстоны хӕстон пълан уыд горӕтмӕ ӕртӕ фарсырдыгӕй ӕрбахизын ӕмӕ сӕ хӕстон тыхтӕ сиу кӕнын. Фӕлӕ сын Амираны къорд фехӕлдта сӕ пълан, ныуурӕдтой сӕ, сӕ бон дарддӕр бырсын ӕмӕ иннӕ хӕстонтимӕ баиу кӕнын нал уыд. Горӕты сӕрмӕ сӕмбырд сты. Уый фӕстиуӕгӕн иннӕ ирон хӕстонтӕ сӕ тыхтӕ сӕмбырд кодтой ӕмӕ Цхинвал не рхауд. 2000 азы ӕстӕм августы хӕст цалбон цыд ӕмӕ Гуырдзыстоны хӕстон пъланмӕ гӕсгӕ цас рӕстӕгмӕ хъуамӕ систаиккой нӕ горӕт Цхинвал. Рӕстӕг ацыд, ахъуыды кӕнут, зӕгъут ӕй. Горӕт хъуамӕ горӕт хъуамӕ ист ӕрцыдаид ӕртӕ бон. Нӕ, ӕртӕ бон цыди хӕст. Цӕй сырхрухсын раттыстӕм, тыхсгӕ ма кӕнут, сымахӕй зонут арт. Гӕнӕн ис ма иу хатт фарста. 2008 азы ӕстӕм августы хӕст цалбон цыд ӕмӕ Гуырдзыстоны хӕстон пъланмӕ гӕсгӕ цас рӕстӕгмӕ хъуамӕ систаиккой Цхинвал. Гӕнӕн ма ис иу хатт зӕгъӕм. Зӕгъут. Фондз бон. Ӕрдӕг у, кӕронмӕ нӕу, уымӕ гӕсгӕ та дыккаг сырхрухсдзынӕй. Хъӕвдзӕ кӕн. Фондз бон ма иу райсом. Цӕй хорз, зӕгъдзынӕн ӕй. Фондз бон цыд хӕст. Гуырдзыстоны хӕстон пъланмӕ гӕсгӕ 15 сахатмӕ хъуамӕ бацахстаиккой Цхинвал ӕмӕ систаиккой Ручъы туннел. Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕм уарзын хъӕуы. Фӕлӕ кӕй нӕ зоной, уыдон куыд уарздзынӕ? Цӕмӕй дӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы зоной, уый тыххӕй сын хъуамӕ зоной сӕ цардвӕндаг. Уымӕн хорз фадат у нӕ фӕсивӕдон телепроект «Зонды зилахар». Цыппӕрӕм раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй чи цал ирон дзырд зӕгъдзӕн нымайса эксперт, эксперт та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр у йӕхи ахуыргӕнӕг. Арты командӕйы тӕрхонгӕнӕг у Коцты Карина. Рӕстӕг ацыд, райдӕут. Гогыз, бабыз, хур, бон, ӕхсӕв, кӕфхъуындар. Дзул, дзуг, неси, Уӕг саг. Лодзыг бӕлас, хур, мӕцкъуы, зды, ӕндон, ӕхсар, ӕхсыр, мит, сӕлфынӕг, ӕндон дзӕхуа, Уӕливых задын хомыс, фиу, зокъо, рӕвдуан, сахат, минут, кӕсӕн, рувас, бирӕгъ, пысыра. Боскуытӕ, уалытӕ. Цъындатӕ абон сом иннӕбон къуырисӕр дыццӕг ӕртыццӕг. Бинонтӕ цӕгат, зонгӕ, ӕфсымӕр, хо, мад, къух, къах, сӕр, ӕрфгуы, былтӕ, къус. Ӕмӕ банымайӕм, 55 ныхас загътой, фӕлӕ дзырдтӕ сыгъдӕгӕй хъыгагӕн нӕ дзырдтой. Нырма нӕ зӕхх, Къарина, дӕ командӕ бон куыд уыд? Хуыздӕр сӕм ӕмбӕлди ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕнджысты. Хорз. Бузныг дын. Зондабиты тӕрхонгӕнӕг у Джиоты Людмила. Сӕрхъуын, рус, ӕрфыг, саст, был, ӕвзаг, дӕндаг, хъуыр, хурх, риу, зӕрдӕ, игӕр, уӕрыкк, гуыбын, уӕцъӕф, къах, ӕнгуылдз. Мӕй, рухс, сӕр. Чызг, чындз, сӕр, аг, гай. Дзурын, фыссын, лидзын, фӕрсын, кафын, хъазын, цӕгъдын, бийын, уасын, нымайын, кусын, ӕлхӕнын, бӕттын. Зар, арф, бур, цъӕх, сырх, арфхуыз, къул, бандон, лӕууын, цӕуын, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Гал, хуы, куыз, гӕды, хърихъупп, гогыз, бабыз, маргъ. Уӕдӕ тынг хорз. Зондабитӕ минутмӕ фӕндзай фараст ныхас загътой, иу та дзы уыдис фӕлхатт. Нырма нӕ зӕгъ тӕрхонгӕнӕг дӕ командӕ бон куыд уыд ӕмӕ сӕхи куыд равдыстой? Мӕ командӕ абон тыхстысты, фыццаг хатт рацыдысты сценӕмӕ ӕмӕ мах фидарӕй зонӕм, дарддӕр хуыздӕр уыдзыстӕм. Дарддӕр Хорз, бамбӕрстон уӕ. Мах дӕр ныфс ис, уӕхи хорз кӕй равдисдзыстут. Видеофарст зындгонд гоймагӕй. Экраныл ма баззад дыууӕ видеофарст номертӕм гӕсгӕ равзарут дзы фӕйнӕ. Равзарут дзы. Мах фӕччагӕн сыппӕрӕм. Уӕччигӕн нохъуыды кодтот чидӕртӕ уӕ. Уӕччигӕн, зӕгъгӕ, нӕм ахӕм фарстатӕ уыджени, цума чидӕр шыдӕр разнаггад кодта. Ӕмӕ мӕ фарстатӕ уыдысты слестгӕнӕн хабӕрттимӕ баст. Бынтон афтӕ дӕр нӕу. Тӕрсгӕ ма кӕнут, иуӕй-иу хатт адӕм куыд сӕрын байдайын, чыз дӕр мӕхи афтӕ дарын байдайын. Ӕмӕ алкӕсы адӕймагӕн дӕр куыд ис шыдӕр уарзы бирӕ фӕрсын кӕнӕ музыкамӕ хъусын, ӕз дӕр уыцы адӕймаг дӕн, ӕрмӕст хыл кӕнын нӕу мӕ сорт. Херы мӕм ис ахӕм хъуыды. Уӕчыгӕн мӕ фарстатӕ иу у музыкаимӕ баст. Ӕз тынг уарзын нӕ ирон аивад, ирон сфӕлдыстад. Ирон ныхӕстӕй рӕсугъддӕр нӕй зарджытыл афтӕ рӕсугъд фидауын байдайын, чымӕ бӕргӕ куы зонин зарын, уӕд-иу заргӕ дӕр кӕнин, фӕлӕ абон уӕчыгӕн фарст ратджынӕн. Уӕдӕ ма мын мӕ фарстамӕ байхъусут ӕмӕ йыл дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Дыууынӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты Хуссар Ирыстоны фӕзындис рог къорд. Уый диссаг уыдис уӕды рӕстӕджы, уый тыххӕй мӕ рог ӕмӕ Хуссар Ирыстон кӕрӕдзимӕ ӕвӕццӕгӕн дард лӕууыдысты. Фӕлӕ нӕм ноджы ма иу хатт зӕгъон, ахӕм адӕм нӕм ис, бирӕ-бирӕ къабӕзты кӕстӕ сты диссаджы адӕммӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ мах нӕмӕнгӕй дӕр зонӕм. Уый уыцы рог къорд Зӕгъут ма мын ӕй, цы хуыйны? Ӕмӕ йӕ кӕд хъуыды кӕнут, уӕд йӕ бындур ӕвӕрджытӕ та чи сты? Чи сты? Бирӕ уын дӕттынц. Ныр мын ӕй зӕгъут, чи сты? Бонвӕрнон. Мӕ бындурвӕрджытӕ та? Хорева Вадим. Тимур дӕр. Ноджы ма рок-къорд группа Бонвӕрнон. Уый базыдтат. Чи уыдысты сӕ бындурвӕрджытӕ? Чи уыдысты? Фӕрӕстӕг дӕр фӕцис. Гуцаты Нодар. Легендарон рок-къорд Бонвӕрнон. Йӕ бындурвӕрджытӕ сты Харебаты Вадим, Джыккайты Хсар, Гуыцмӕзты Георги ӕмӕ Шота Дарбуашвили. Ацы ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ стыр ӕххуыс уыд Вадимы хистӕр ӕфсымӕр Харебаты Тимур. Ды куыд загътай, афтӕ. Баивын кӕнут дыккаг фарст. Бӕргӕ моздӕр уӕ карӕн ӕмӕ ашы дзӕбӕх проекты хъазты хайад куы исин. Ома куыд? Уӕ карӕн куаин, уӕд мӕнмӕ дӕр фарстатӕ чидӕр дӕттит вӕччигӕн ӕмӕ ӕз дӕр мӕ тыхтӕ бавзарин, hala ма кӕйонг зонын. Фӕлӕ сӕрд афтӕ йӕхион кӕны, ерыны сымах фӕлтӕ карӕн нал дӕн, сымахӕй хистӕр дӕн, фӕлӕ мӕм сымахмӕ фарстатӕ ис. Мӕ фарстайӕ сӕ иу уыджынис ахӕм. Уӕхи басӕттӕ кӕнут. Сӕттӕ стут, уӕдӕ мӕм байхъусут. Махӕн нӕ сӕрд Хуссар Ирыстоны адӕмӕн у баст Сӕгат Ирыстонимӕ, нӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртимӕ. Ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр зонӕм, ашы фӕндаг кӕуылты стыр нысаниуӕг ын ис, шы фӕндагыл сӕмбӕлдам Сӕгат Ирмӕ уымӕн. Уӕдӕ ма мын ӕй зӕгъут бирӕ сӕрат, фыццаг проект ашы фӕндагӕн чи сарӕзта? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн зонджыстут, тынг хорз фарста мын у, мӕхи зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уый тыххӕй мӕ Ирыстоны алкӕцы къабазы дӕр нӕм тынг бирӕ хорз ӕмӕ зӕнджын адӕм уыдис, ӕмӕ ашы фӕндагаразӕг фӕндаг чи сарӕзта, уыцы проект у махӕн тыхджын стыр нысаниуӕг ис уыцы адӕймаг Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ Сӕгат Ирыстонӕн дӕр. Зӕгъут ма мын ӕй, чи уыдис уыцы адӕймаг? Чи уыдис арт? Гаглойты Рутен. Инженер Гаглойты Рутен. Рутен уыд стыр гоймаг, ӕрмӕст фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ нӕ арӕзта, фӕлӕ зӕрдиагӕй архайдта Ирыстоны сомбоныл. Фыццаг ирон шрифттӕ Рутен ӕрбахастой нӕ горӕтмӕ. Ныр сценӕмӕ хизы арт. Мӕхимӕ дӕр дис фӕкасти, куы рахызтысты сценӕмӕ афтӕ хъуыды кодтон, ныртӕккӕ мӕ басудздзысты. Фӕлӕ нӕ. Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсӕм арт, фенын кӕнут, цы бацӕттӕ кодтат, уый. Зынаргъ адӕм, фӕнды ӕргом зӕгъын, нӕ командӕйыл дыууӕ ныхас. Мах кадджынӕй фыдӕлты гъдау хӕссӕм, нӕ рох кӕнӕм нӕ Ирыстоны ныфс. Кӕддӕриддӕр-иу размӕ мах ныфсӕм, фӕнды нӕ. Ӕй-тайт фӕсивӕд, хъӕлдзӕгдӕр уӕ цагъд! Стӕм рӕсугъд нӕртон командӕ Арт! Хъӕлдзӕгӕй хъӕлдзӕгдӕр кӕны нӕ загъд, нӕ зӕрдӕты цӕхӕртӕ калы арт. Цӕй, бандзарӕм нӕ кафт, ӕмӕ уӕд нӕ зарӕг хохӕй быдыртӕм хъуысдзӕн. Цӕмӕй дидинау рафтауа зӕрдӕ. Нӕ рухс бакаст, нӕ цӕстытӕй зына. Ныр та сценӕмӕ хизынц зондабитӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сӕ зондӕй ныртӕккӕ ахӕрдзысты. Рахизут мӕ, фенӕм зондабитӕ. Не скъола конд ӕрцыдис 1961 азы, хӕссы Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хадзы-Умары ном. Не скъола каст фесты бирӕ зындгонд адӕм. Уыдоны нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны дыккаг президент Кокойты Эдуард, нӕ университеты лектор Тедеты Вадим, нӕ драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан, зындгонд зарӕггӕнджытӕ Джиоты Вероникӕ, Хаситы Сослан, зындгонд тренер Сланты Витали, сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Цхуырбаты Каринӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕсур мӕм дӕхимӕ, кӕд фӕнды дарды, Ӕрсауджын дӕумӕ ӕз дарддӕр кувон. Уыджыстӕм мохиумӕ шы фӕнды дӕр ныл куы ршӕуӕм мохыл удымемӕ мӕ уыджи. Нӕ сорды бӕт хуыздӕр нӕ дӕуӕй, мӕнӕ мӕ сор сорды хуызӕн дӕр нӕу мӕ зӕрдӕйы рухс хӕссыс афтиддӕр ды мӕнӕн. Ашы сорт фӕсӕры мӕн фӕнды, афтиддӕр дӕймӕ мӕ ӕппындӕр нӕ хъӕн дунейыл ничи хъӕуы. Зонын ӕй, ӕз кӕй нӕ вӕййын арӕх дӕймӕ, фӕлӕ мын фӕхатт дӕ зӕрдӕйӕ мын мӕ уарзт. Зонай ды, кӕй уыджынӕ афтиддӕр мӕн у мӕны мастӕн мах нӕ дыууӕ кӕрӕдзийӕн. Фӕсур мӕм дӕхимӕ, кӕд фӕнды дарды, Ӕрсауджын дӕумӕ ӕз дарддӕр кувон. Уыджыстӕм мохиумӕ шы фӕнды дӕр ныл куы ршӕуӕм мохыл удымемӕ мӕ уыджын. Нӕ сорды бӕт хуыздӕр нӕ дӕуӕй зын у мӕнӕн кӕм фӕнды дӕр куы абон хонын мӕ сордмӕ. Афтиддӕр ыздӕу мӕ шы фӕнды зынджинаг дӕр нӕ разы куы уа. Иумӕ демӕ ахиджыстӕм ӕхсӕхӕн фӕндӕр куы уа. Ӕмӕ дын стъалы ӕртонын дӕу тыххӕй мӕнӕн ӕппындӕр нӕу зын. Уымӕн ӕмӕ уарзын зӕрдӕбынӕй дӕ тынг сӕрджын исалы хатт. Нӕ мидӕг нӕ уарзондзинад зонай ды кӕй дӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы уидаг. Фӕсур мӕм дӕхимӕ, кӕд фӕнды дарды, Ӕрсауджын дӕумӕ ӕз дарддӕр кувон. Уыджыстӕм мохиумӕ шы фӕнды дӕр ныл куы ршӕуӕм мохыл удымемӕ мӕ уыджи. Фӕсур мӕм дӕхимӕ, кӕд фӕнды дарды, Ӕрсауджын дӕумӕ ӕз дарддӕр кувон. Уыджыстӕм мохиумӕ шы фӕнды дӕр ныл куы ршӕуӕм мохыл удымемӕ мӕ уыджи. Нӕ сорды бӕт хуыздӕр. Бузныг. Ног къуырийӕ райдайдзысты зонды зилахары фыццаг хоӕнтӕ. Командӕтӕ уымӕ гӕсгӕ уӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕнут. Ерыс бирӕ фӕзындӕр уыдзӕн. Нӕ абоны эфир йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Алы хатт дӕр фарнымӕ иудзинадӕй хайджын ут. Ныр та хӕрзӕхсӕв.